لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، كتاب الصلاة، باب صفة الصلاة. Wa kene noqu be kenna من آداب الدعاء في التشهد. Duwa ŋa a jikkunu ɲugonu tahiyandi. Tahiyanda ŋa na duwa na a jikkunu ɲugonu a su hetin xa. Ke hadise wa seni yugonu a kamma. وعن فضالة, nan bugu Fadala maxa, ابن عبيد, Ubayd renme ga ni, رضي الله عنه, Alla ga na duŋe bakka maxa. Fadala, i wa tini da Abu Muhammad. Ubaydi, tasghir ɲa, sighatu tasghir ɲa ni, Abdi dangani, Ansari ganke ɲa ni, Awsi ganke ɲa ni. An ceni dingira hana ŋa ken ni Uhudi ya yi. Ku be ga halla sedi ken ŋa, faren ga di lahi na lemmaxu Hudaybiya, itte ŋure a ɲinon ŋa. Ken palle, a yille nan daga Sami, a taxu Dimaska, Suriya kapitali ke, a bisi kite ŋa no ŋa, mana ɲa zuzu ŋa no ŋa, a ɲi kitini, a fati no ŋa, ke koni, ay gonun xa da tanan koni, walakin ke a gella ay goya. قال فضالة أبو محمد غنى أتي، سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا، Alla faren da i go mugu tiganden do kisen ŋa faren kamma. يدعو, i go ke wa duwan na, في صلاته, i sallen di. ولم يحمد الله, i go ke ma Alla tiga. ولم يصل, i go ke ma salli, على النبي, annabi ɲimmen kamma, صلى الله عليه وسلم, tiganden do kisen ŋa kamma. فقال, ke faren ti, عجل هذا, ke a jawo. ثم دعاه, saga ken palle ke faren da a xiri. فقال, ke faren ti, عليه الصلاة والسلام: إذا صلى أحدكم, gella ga du banan be ga na salli, mana an da i sallin. فليبدأ, a nan joŋe, بتحميد ربه, ti i kaman tiganden ŋa. والثناء, a do tiganden pillanden ŋa, عليه, a kaman kamma. ثم يصلي, saga ken palle a na maxa sallen ɲa, mana na tiganden mundu, على النبي, annabi ɲimmen kamma, صلى الله عليه وسلم, tiganden do kisen ŋa kamma. ثم يدعو, saga ken palle a wa duwan na. Nke nusxan ti, ثم يدعو. صحيح, ken ti يدعو. صحيح. إذن ثم يدعو, ke a ni ho sabatinten ŋa. Saga ken palle a duwan na, بما, ti ho ŋa, شاء, ken ga da xanu. رواه أحمد, Ahmadu da hilla, والثلاثة, a do sikko. Ma'ruf ke tuyinten ni, Hafiz bin Hajar, rahmatullah alayh, Bulughul Marami joŋaden ŋa, a da ke istilahu koni. Sahih. Idan to a na gabe a di istilahun konni, o ga ma ta su ko mante, o gabe istilahun konni kitaben joŋaden ŋa, awa koy, Khalil ga ga da konni mukhtasarun joŋaden ŋa moxon be. وصححه الترمذي, Tirmidhi da sahandi, وابن حبان, a do Ibn Hibban, والحاكم, a do Hakim. Idan fare alayhi salatu wassalam, a da i go mugu, i go ke a duwan na sallen noxon di. I go ŋa, a ma Alla tiga, a ma maxa sallen ɲa faren kamma. Ke faren ti ke jawo, a da i go n xiri, a taxa du banan be ga na i sallini, a nan joŋe ti Alla tigayen ŋa. A na tiganden pilla Alla kamma. Ken palle a na maxa sallen ɲa ke faren kamma, sallallahu alayhi wasallam, ken palle a na duwa. Idan, tuwano n daga i ti ke be hakene ke mujmal, ke ni ho ka humanten ɲa. Ke hadisa be hakene ke ho ka humanten ɲa. يفصل بتشهد, i wa hatan pancini ti tahiya ɲa. Warni faren ga ra kebe ko alayhi salatu wassalam, awa Alla tigana na tiganden pilla Alla kamma, tahiyan jonga den ni kannan xa Alla tigande, التحيات لله والصلوات والطيبات. Ken palle a kaman na mani ɲa, taban, sallen ma kiɲe hana, a kaman ga na tigande ɲa Alla kamma, tahiyan noxondi, a wa kisen mundunu faren kamma. Na kisen mundu Alla komo sirun kamma. A na sedi soho ɲa, a ga na dugu ta harni maxa sallen ɲa. O warni ken xara. Insha Allah, o ma xara hana. Tahiyan palle salatul ibrahimiyya ŋa no ŋa. A maxa salle ɲaana. A ga na maxa salle ɲaana nduguta, ken biren ŋa sunna ni a na tanga mure ɲa Alla ni tanga hinu ku naxatiya. Ken palle duwa ŋa be ga liŋa da ŋa na na duwa. Idan ti ke haditha be hakkene ke mujmal, يفصل بتشهد, i wa hatan pancini ti tahiya ɲa. Warni faren pay ga da moxo be ko ken tahiya ɲa. Sahih. Idan an ga na taxu tahiyan di maxa usanta ga jonŋe duwa ŋen ŋa. Tahiyan xara, an na maxa salle ɲa faren kamma, ken palle, an na ri mani ɲa, an na ri duwa ŋen ɲa ken palle. Sahih. O harno noqu be ken na كيفية الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. Maxa salle ɲa moxo ŋa annabi ɲimmen kamma, tiganden do kisen ŋa kamma. وعن أبي مسعود, na muga Abi Mas'ud maxa. A toxo ɲa ni Uqbata bun Amir bun Tha'labata al-Ansari al-Khazraji al-Badri. A seydi Aqabatu Thaniya, xa ken da ɲa tugunnen, a ma seydi Badriya. Sahih. Annama a yan xata iya i da a dammincoy katte nanti al-Badri, ken ga a ma seydi Badriya. A taxu Kufa, a fati no ŋa Kufa xoni Aliyu xalifa xun paxatin ŋa, radiyallahu anhuma. Sahih. Abi Mas'ud radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka maxa, qal, a ti, قال بشير بن سعد، Bashir bun Sa'd ti. Ke Bashiru ni kannan xaxayi, Nu'man bun Bashir a habani. Sahih, Abu Nu'man, sahih. A habani ke Bashiru ya. Sahih. Bashir bun Tha'labata al-Ansari al-Khazraji, a ya ni ke ya. Idan, a ti, Bashir bun Sa'di a ti, يا رسول الله, ya Alla fare. أمرنا الله, Alla do ɲamari, أن نصلي عليك, o na maxa salle ɲa an kamma. Maxa salle ŋure ni kannan xaxay mano, o na muru Alla na faren tiga. فكيف, kam moxo xa ga ni, نصلي, nke xallen da ri ti kunduwa. Ay gon نصلي. Sahih. Makahe. فكيف نصلي, kam moxo xa ga ni o ga maxa salle ɲaana عليك, an kamma. فسكت, faren kuru. ثم قال, saga ken palle faren ti, قولوا, axa kunnanti. اللهم, ya Alla, صل, tiganden ɲa, على محمد, Muhammad kamma, وعلى آل محمد, a do Muhammad dunkonun kamma, كما صليت, yere an ga ho gabe ŋalle, wa kafu ke ɲaana للتشبيه, xoy an ga tigandi moxon be. La, ken pe kafu ke yere, للتعليل, xo an ga tini, واذكروه كما هداكم. Sahih. واذكروه لأنه هداكم. Xa da Alla hinko warna daga kun kanda. Yere an ta tini xoy an ga ra tigande ɲa moxon be la, an ga tini warni an ke ŋa an da tigande ɲa. لأنك صليت كما صليت، لأجل أنك صليت, warni an ke ŋa an tigandi. Kebe ga ni salle ŋa soxe ŋa din, xo ga da kebe xara Abul Aliya ga da kebe ko Sahih al-Bukhari da tana. A ni kannan xaxa Alla tiganden ni kannan xaxa الثناء, a maxa sallen ni kannan xaxa tigande. الثناء, tigande. Sahih. كما صليت, warni an ke ŋa an tigandi, على إبراهيم, Ibrahimu kamma, وبارك, o riwayanu ŋa dome wa. An xeerin jidi an na dumandi, على محمد, Muhammadi kamma, وعلى آل محمد, a do Muhammadi dunkonun kamma. A dunkonu yere ku benu ga tonŋondi tay gella ga bila dunkondi kun ŋa di, a do ho ga tonŋondi nan daga wara ma qiyaman kota ya. كما باركت, warni an ke ŋa an da an xeeri ŋa an da ken jidi, على إبراهيم, Ibrahimu kamma, في العالمين, taga honun di. إنك, an ke ŋa Alla ya, حميد, tige tun ka ɲaana ŋa. حميد a ɲaana بمعنى فاعل, a ɲaana بمعنى فعيل. Tige tun ka ɲaani warni muminunu ŋa tigana. Tigandana ɲaana Alla ga muminunun tigana. مجيد, tun ka dare ɲaana ŋa. المجيد معنى الشرف, darontaxun do rugintaxu. Idan, Bashir bun Sa'di a ga da faren tirindi, alayhi salatu wassalam, maxa sallen ŋa a ɲaana kamma, kamma moxo ga a da ti a koni. Ikhwani, xa ke ɲa moxo baane hari ti siganu tanay a na ɲi i do ke ga nta baana. Sahih, ke be ha kene ke a tanawwu, ke a gelli noni gan kaxu ŋa. Ho ho ga sabati baka faren maxa, alayhi salatu wassalam, Alla wa ritini tahiyan noxon di, a ga na liŋa an da kirti keta, an na kirti keta, an da liŋa an da dume baane mexa kamma. Sahih, o ga dangi tahiyan ŋa moxo be maxa sallen xa ke ɲa moxo ga di. Maxa salle su ga sabati faren kamma maxa alayhi salatu wassalam, a wa gemme an na ken dabari. Walakin ke be ga ma sabati ga, masalan, kote hodo kitabi lemme gori kammu ke dere, tannaxate maxa salli moxo yugo a di. Tannaxate maxa salli moxo. Ikhwani, i ho gabe ni bidiyanu ɲa, kun ma sabati baka faren maxa sanadun banŋen ŋa. Sahih, maxa salle ɲa moxon baane tannaxate. Taban, o warni. Inshallah, o warni. Sahih. O warni. Idan, a ti, ti ke konni kan noxo ga ga yi, an ga na dugu ta tahiyan ŋa biranbe. Sahih, an ga na dugu ta tahiyan ŋa biranbe. Tahiyan dan kan noxo o warni ke ŋa, inshallah. Idan, amma yere an ga ho gabe ŋa la, i wa ho kappay, haqiqa, ken mari haditha baane di. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم. Wallahi, Ibrahim Muhammad kuni yimman konɲe. Ke fare sayyid walad Adam, Adam renmu ɲimman ke ɲani. Ay taga honu ɲimman ke ɲani. Makke a he, an da ke ko, amma ko, a yani imman ke ŋa. Nxa yere a ma sabati riwaya baane di nanti sayyidina ke warna noxon di. Ken biren ŋa an ga na ra di, an da hora di ke be ga nta di. An ga yi gonu ŋa lera konni ta naxato. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا. Arma halan juro. Allah, amar har ta bane diga amar mana katoy. Haditha bane amara noxon di. Maxa salle ɲa moxo su ga sabati baka fare maxa sayyidina mara noxon di. Yere woni wona do minna yere. Tahiya ke banŋen ŋa. Nxa homma daga illa nan toti faren peti manke de. Ari hadiya sahanteni أنا سيد ولد آدم ولا فخر. Nke ani Adam renmu ɲimmanke ŋa waso ye heti. Ken tabati amma yere maxa salle noxona do yere ɲa. Warni wa daga na illa a wa be anun da na kare ti faren peti sayyidina. Maka wucinde na illa na gemundi. A ka seti ɲimme maxa. Ha? Immanke ɲani, an ken dunŋe te, i da ma dunŋe te su immanke ɲani. Nxa yere an ta no ŋa. An ta no yere ya. Ŋa jike ha me kita ke. Idan, ke maxa salle ke konni kan noxu ga ga yi. Ay gonu na ga yi ta konni tahiya lagaren palle. Sahih. Salle be tahiyanu hilli ga da konni tahiya lagaren palle. Amma tahiya bane ga ke be da konna tahiyan palle. Misale doxo suguban calle, walla an ga nafilan callu be dabarni. Amma ay gonu daga Imam Shafi'i no, kun ta konni tahiya hana ɲimme halle. Ku banu ti tahiya hana ŋa ken ɲana ti jonŋe ɲa. An xawa konni minna tahiya lagaren palle. Sahih. Walakin tuwano ŋa no ŋa Samar Sheikh bin Baz nu menu rahmatullah alayhi a di xawarano. Shawkani nu, a do kun xawarano kun ɲugon daga nanti la bas, an na koni tahiya hana ɲimme halle. La bas. Sahih. Walakin soxe nga nta konnen di noqu be ken ni min na i tahiya lagaren palle. Amma tahiya hana ɲimme halle, Alla wa konni la bas. Saga kan pallani kan nan xaxay. Mazhab al Hanabila ho bangante arkanu ani sallen noxondi. Shafi'i ti wajibi ani sallen noxondi. Ay gonon daga i ti sunnani. Sahih. Idan soxenta nanti sunnani soxenta kendi. Amma yala wajibi ani walla arkani ani soxenta kenya de. Amma mazhab al Hanabila i kun ŋa ɲana arkani sallen noxondi. Sahih. Ɲammoxo su da an taxa wanna toxono ŋa. Mali asaf ho gabano ŋa gella almaminu ŋa jonŋe maxa i nta konni farlan callu ɲimme di. Warna an ken ta kiɲe tahiyan naxane ŋa i kunda salamu ŋara. Yala ken ŋa a du tana tahiyan ŋa na maxa sallen ɲana duwanŋun dabari. Ha? Ha? Ku benu ga raga nanti arkanu ɲana, an ga na du toxono a toxono ŋa, i tanda du toxono arkanu toxono, an ga na du toxono arkanu toxono sallen noxondi, manna litahiya. Ku benu ga raga nanti wajibi ani, wajibin kita an ga na munga sujide ŋa surono. Nxa an ga ma mungu, an ga na du toxono a toxono sujide nta surono. An callun bonondi. Amma ku benu ga raga nanti sunnani, kun maxa an ga na ri tanda, an ga barajen kita an ga marti hontan. Amma Malikiya ho gabe na maxa sunnani ken ɲani, o maxa yeren daga na ho gabe ganta i killun to xidabati. Wan Malikiya ho bangante sunna. Sahih. Walakin nanti wajibi ɲani walla arkan nke a ka hini kun. Sahih. Aritiya an ga ma mungu maxa toxono ŋa ɲammo susu ka humanten. Sahih. Idan kebe hakene ke, ke ŋa ni maxa sallen ŋa. A koni moxo ɲugo hay, a koni moxo kuttu ŋa non xa andu tanga, an na maxa ri ti xo tana ŋa ra ko moxo me kebe ga ma sabati hadisan. Warni bate ŋa linŋa ndangan moxo moxo a ri ti a ga hoy moxo me. An ga tuwano ɲugo ti kebe hakene ke, ti manni Bashir bin Saadi, a ga da faren tirindi ke. Warni Allah subhanahu wa ta'ala do ɲamar ti hillahi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. O ɲamar ti hilla. Xa da maxa salle ɲa kamma xa na kisiyen xa murada ŋa ni kisiye. Makaye. I ti, masalan, sere be ga na ti السلام على النبي, i ta kamanda arti. Makaye ti. A xo a ga na ti اللهم صل على النبي, a kaman xa ga da arti walla على محمد a da arti. I tin xa Bashir bin Saadi, a ken tirindindon do Yahudiyanun tirindinden ta bane yere. ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. A do ken ta bana. Musa soro Yahudiyanu kun ga ra a ta'annutu be dabari, tumbugun tantirinde be dabari, Bashir bin Saadi xallen peti ken. Ke fare alayhi salatu wassalam, ke be ga ni kise mure ŋa da ken poti manten koyya. Tahiyandi. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Makahe, a ga ra ken poti manten koyya, maxa sallen ŋa, ma ken moxon koyya, ken ɲan cigi Bashir bin Saad a ga ra faren tirindi, faren da jaabi na ho timmanten koy. Sahih. Idan har sa ay gonun daga, i ta an ga na har kempe, اللهم صل على النبي, walla اللهم صل على محمد, i ta wa gemmen xa soxe ga nta kebe di ken niya, a ga ri ɲa moxo be da narti ken. Soxe nta ke a di. والسلام, kisiyen murunden ŋa, كما علمتم, xoy a ga ku nga tuyi moxo be, mana xoy i ga da ga tuyindi ken ŋa moxo be. Kisiyen murunden ŋa, xoy i ga da ga tuyindi ken ŋa. Wallahi, nda kayfi ŋari, ho ga xaranŋundini, arno da kaman kanda. Yere a ti والسلام, salamu ŋallen ŋa, كما علمتم, xo a ga da tu moxo be. Ikhwani, salamu ŋalle ti ke yere. O ma kiɲe salamu ŋallen ŋa hana. Ke والسلام ni kannan xa ga tahiyan noxon da ŋa tini, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Ken salamu hay kene ke yere. Yere ti salamu ŋalle. Kama ullimtum, koy i ga da xa tuyinde moxon be, xa ga da tu moxon be. Kondi tuyinde, fare ɲandi tuyinde te yan noxondi. Idan ke salamu ni ken, ke salamu ni kenya, ke ti salamu be an ga walla nan bugu sallendi. O ma kiɲe kenga, o do ken naxa. Sahih. Amma ho gabe ano nga ina fasar ni ke ay. Ti wa salamu, salamu ŋallenga kama ullimtum, go ga da xa tuyinde moxon be. Ma ke ay. Yani, salamu ke ti kenga. Amma ullimtum ma ti ko a xa ga da tu moxon be, ko i ga da xa tuyinde moxon be. Warni mabniyun lil majhul. Ko i ga da xa tuyinde moxon be. Sahih. Rawahu Muslimun, Muslimu da hilla. Idan yere be hakene ke, kebe ga ni kise murunde nga kenna minna, kenna tahiyan noxo ɲa di. Tahiyan ɲeme halla na nga manirtini, anna maxa sallen xaxarti. Nga jiki hame kitani. Wa zada Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima da jidinde ɲa fihi riwaya ke di, fa kayfa, kamma o ga gani, nusalli alayka, o ga maxa salle ɲanan kamma. Idha nahnu, gello o ku, sallayna, o ga nay maxa salle ɲana alayka an kamma, fi salatina, o sallendi. Sahih. Idan Ibn Hibban ga kertena do Daraqutni, a do Hakim, wa hakada Abu Hatim ga ke jira do ritini. Kamma o ga gani, o ga salamu ŋal, o ga kise tigande murdan an kamma, gello ga na mundana tigande muran kamma o sallendi. Warni kise mure an do tuyindi ke nga, toxo kannan xaxay, tigande murunden. Sahih, nga jiki hame kitadi. O harno nuqu be kenna ma yusta'adhu minhu fi salah. Ho kebe i ga tangay mure ɲana gelli ke nga sallendi. Wa an Abi Hurayra, nan buga Abi Hurayra maxa radiyallahu anhu, Allah ga na dunge bakka maxa. قال أبي هريرة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Allah faren ti tiganden do kisen ŋa kamma. إذا تشهد أحدكم، gella ga du banan be ga na tahiyana. A ga na tahiyana nduguta, sahih, a ga du banan be ga na tahiyana nduguta. فليستعذ، a na tangay mure ɲa بالله ti Allah yi, من أربع، gelli naxatoya. Hinu naxati ano ŋa na muro Allah maxa, Allah na tanga kunŋa. Warni ku hinu naxati, i ho honi balaw xore ɲa, ho xarantan tangana i ma Allah. Hadamaren men ga ɲa o ɲarantan tangana ku hinu naxati, tangandana ni Allah bane. يقول، a kama ŋa tini, اللهم، ya Allah, إني، nke, أعوذ بك، ŋa tanga mure ɲana tanke, ŋa nin tanga, من عذاب جهنم، gelli jahannam yangan xatayen ŋa. Wallahi, ke jahannam be hakene ko ga xarana Qur'ana do hadithanun di. A juppe ɲani ko Umar ga da ko moxon be. Ke fare alayhi salatu wassalam, a di sahabanun taxunte kote go ya. I da yere xanne go mugu. Faren ti yala ga wa ke tuwa, i ti ay. A ti ke hakene ho ay ga da sedi, gidi ani ga da sedi jahannam noxon di. 70 sine, xo a ga ri riwaya ndi moxon be a ga xenne kattayi. A ma i ga kiɲe sasa hay kene a ga kiɲe, a ga hay ga da ken ɲaxenu xanne mugu jahannamu gumba juppen noxon di. Ikhwani, sette ɲaxote nin xayan xayen xa. Kuben din kuta, a na xure ɲa. Setu escalier ke kamma, o na jata an na sogonunu mani me ɲa. Ken palla an na du sedi katta ŋuɲa ŋa, o na xa jata an ga haqe be ɲana yerne. Ha? Kan nan jaw. Sette ndo yere. Yan kay kundum be da nda yan kay ɲalla du tintine. Nka yere. An ta kan du ma xaw. Yanka ya ɲimme an da xanu na ɲanka kendi. A xilli mani ya yere. Sahe. Idan hari leri bane yere ken ni gumba juppe ɲa yi de. Ken ɲa ni Umaru ti a ta gumban juppe ɲa ni, a tawoyen xote ɲa ni, a biten xaxa ken xote ɲa ni. Jahannama xoni. Sangatan pi ha go kane de. Idan o na tangay mure ɲa Allah yi, a no kisi jahannamu ya. ومن عذاب القبر، a do qaburun xaxa yangan xatenga. Ikhwani, qabrun ŋa, yangan xaten ŋa no ŋa. Xe fare alayhi salatu wassalam, kote wa daga qabrun ŋa, a da qabrunu hilli ŋari no ŋa, a da tamarin jampin kutu, tamari kitten kutu, na a tuti i kamma. A ti ku hilli be hay kene ke, i ga yangan xatene kebe di, hoxore ani, amma soron maxa hoxore heti. Bane ke, ken may du senondini tanji ɲa. An da tanji kuttu ŋa wa kuɲa toxo duya. Idan, an ga na daga joxendi, i go yaxare wo du senondi tanji ŋa. A ga na ra an paten noxu be ga na a yanqina bugandi. Sahih. Amma bollinden do torinde kebe fuqahawunu nga konni. Nanti yigo ŋa, a na i zakiri ŋa, yigo axu ŋa, na bolli na tori. Ikhwani, kumar hadisa sahante di. Sahih. Kumar hadisa sahante bane noxondi. Ibn al-Qayyim ti, a ti yigo ŋa, a yigo axu, mana zakiri a ta wa xo xaɲen moxo. A xo konbon moxo, xati nga xaɲende. Na xati ndoxo xaɲende, an ga na konbo ke xa muta su mani ɲaana, xati mbaka de. Idan, yigon xa ga ni go a xo ŋa, a ga na ti na a hoya tasu, i na bolli a tasu, ho a baka de. Nxa an ga na konbo ke toxi moxo nda an ga ma xa moxo, xati ke a toxa di. A kaman xa ga ma bollinden do torinde ɲa honta baka di. Idan bollinden do torinde fuqahawunu nga konni nanti gonna dabari, walakin leslin ta gar hadisa sudi daif, inta sana. Saga ken pallawi siwa sen kinya serenga. Lenka sa a toran cabati xuren kamma. Sahih. Tuwanu ɲugonu daga i ti gella ganani, sennaxun ni sallen sharti ɲugoy. Sahih. Raf'ul hadathi. Ke kane izalatun najasa, na sobe ngirndi bakkan patenga. Raf'ul hadathi, koso ngurgindan calji timmanten na ɲanga janaba maxa ɲanga gaga. Idan a ganay senna nganay sallen carti ɲugoy. An ga ma ken carti dabari ken ɲa hay gada yangan xaten kiɲa ke baneya. Sere be ga na salle ɲimme toxono xa. Sere be nda sallen toxono. Yangan xaten xibare, a kamanga wa hakka kenga. Sallen toxana hara a kamanga mana kari kafir ɲana bugu islama gonde. Sahabanun may hoho jatene kafira gunga maganta sallen toxe. O ga na ti may hoho toxono, ho maraga ti har yerte de, o na ti a yona do kannon xaxay, gollu ɲugono a na nonga. Kudu kubenu ga catégorie ya. Idan, an ga kubenu ŋalla tangana bara sallini, nxamma sallen farlaxun na kari ta kama maɲa kahiriya. Tin xanda sallen farlaxun na kari biranme a na ga ɲa kahiri digame gayru sahih. A sahanteti. Sere su ga da sallen toxono ŋa ganta xa dabarni kafira na kamanga. Mutlaqan. An da kara. Silaminun taxawa yanqini. In taxawa kasankana. In taxawa sallina. In taxawa da buru silaminun xaburnun xaxay. A ga liŋi dangani na kusu dabari qiyaman kota a wullini ka hini konuya. Firawunu no, Hamanu no, Qarunu no, ado Ubayyu bun Xalafinu. A wullini ka hini ku kamaɲay. Sallen toxanan koni, sere be ganta sallin. Idan hillandi, ke farenti ken ɲi internet namima xuɲe karame daxu. A na ke di yaqqen ŋaramey, a na gonya lemmun pilli waramey, giden do xoxone a ni waramey, a ɲi internet ken ɲa. Ikhwani, an ɲaxen ŋa suseti gabe karanten ŋa, karame dinu ko a batten. I na daga, an ken be ga waya sini na horan tarondi, ke be ga taxune ra ga kesi ɲimmendi na hora tarondi. An ken be ga depon ŋa i na horan tarondi, an ken be ga kilanu munu i na horan tarondi. I na ga suseten kara. I bane yani. Sumpu su ga kare, i wu takken ŋa di. Yaxu su ga kuti, i takken ŋa ga di. Idan karame daxu a ma ɲa. Karame daxun ni kannan xaxayi, ke be ga sorondi ga munun kiɲandini me. Ke a ni karame di ŋa soninkan xannen di. Sahih. Idan, yala sunna no ku ganda daga kaburunun ŋa, o na ittixawun do Tamar njampinu ŋutu ni tutu xaburunun kamma wa. Ikhwani, ho hanan ni kebe. Fare a wunda daga xaburun ŋa tamani me. Allah wa haqen konninda wa. A sabati nanta da ɲa ga dangi kitadi wa. Ama sabati nanta da ɲa ga dangi kitadi. Sage ken palle o. Nke seren xabura ŋa na tanga daga na tute ŋa n tirindini. A yangan xatene a mana nema ɲadi. An na ken kinda. Hillandi a yangan xatene a da mani ɲa ga yangan xatene. An ŋa ke su de tayne de. Gelli ŋa na kata ŋa, an ŋa na xaburu ŋa ra, an ŋa ma wuru xoni. Ba ke a he. Warni faren da ku xallen kuwa. A da bangandi i wa yangan xatene. Hillandi a di gollen xa ga bangandi. Ba ke a he. I da nan xa ga na ku bangandini ya. Haga tuna ŋa i gonu ŋa le ndaro xaburun ta karama. Hona xamu kitten kutu doru, hona ke kutu doru. I na daga tutu. Xoy ke ŋa ni duran cunnai. Ikhwani, sunna heti ke ya. Sunna he. Sahih. Idan a do xaburu ɲangan xate arno o tangay. Idan a kama ŋa ken xa ga muru nanti Allah ni tanga xaburu ɲangan xate ŋa. ومن فتنة المحيا, a do ŋalintaxun fitina ŋa. Wallahi, ikhwani, sere an ŋa makara hana ma garanti. Ken ɲa ni tuwana ɲugo ɲino ŋa, an ga na ri nanta ŋa ɲaxe no hatini ɲaxe huru ŋa. Warni kun karana nduguta. Amma ku benu ga birene, i ma garanti kun manera a ɲaana hohoya. Sere yonki ŋa nda ŋa makara ma garanti. Allah ɲaana lenki islami xore xumbane hotana. Ho gara ɲaana lenki mujrim xumbane islami xore. Ar no la garun curondi. Idan ŋalintaxu, ikhwani, fitina gabe ya di. Korin ŋa di an ŋa ma moxonto an bugandini silamaxun di. Korin xoni. Warni kori ke Allah gana haxatunu ya. Hoda digame koninda ke koy noxondi. A ti sere yogo sere telenŋonte killi hado anta garana. A tin xa korin ŋa ra kita ga lasami. A ta cance. A kaman Fatiha a ga ɲa i na xibaren koninda ŋa. Kori a ma ɲa. Sahe, manna Allah raga. A ga tuwaxun ŋa di, yaxare kebe, a haba tuguni lemmen ga da muru. A ga bara maxa sangen killen ŋa, an xa korin ga da kita. A dunŋe, walakin tanganden na ko maxa Allah subhanahu wa ta'ala. A ga tini wa kiɲe no xube, a ti kam moxo, يا عبد الله, ya Allah kome, اتق الله, kanu Allah, ولا تفض الخاتم إلا بحقه. Idan, i go ngiri bakay, a maxa sange ɲa da bata ga da ɲa ga da kanŋe be kina da su toxa maxa. Idan, yala sere ga ke ɲani dalle yaxare nan tanga kore an nan bira ɲiran kampen ŋa. La, ke tan daliley. Ke ma dabari a ke barayya. A ga n baga bara a ma i ti nan kanu Allah yi, amma ga golle ke dabari. Ke ma dunŋe a baray de. Idan an ga o gabe ŋa la, wallahi ikhwani, hinu ɲuga konni kebe ga hadamaren men paten kallan kamma. An na silami ɲa ŋa la ga konni re ɲaxaren dangane. Ti har sa i ke ga ken fere ŋuta mi menu ɲa baga. Yaxaru ɲugana kun konni re ɲaxarun da. Ta ke ɲan xawa ni ke hoho wutu sasa. Allah dan paten curondi, nan ŋari tiyaxen curondi, fonnan xay ɲaana ŋa yigu ŋa debendi. I na konni kunda. Ikhwani, hora i ti ni nta xawa na ke ko darsu ke noxondi. Ma ke a he, tonŋu ŋa kama maxa nta xa konni darsu ke noxondi. Amma rawa ɲinin ke xa ho seda ke noxondi, ŋa ni sire be gin xay na koni, a kama ŋa na muga na wara, a do hubenu xa ga golle ke me ɲaana i na wara, n xa ŋa ni sire ni kay. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. Sahih, ken ŋa haqiqa ken ta xawa konni ke darsu yimme. An ga sere ŋa la a wa korni a ro no hilla kapen. Sere ŋa korni an ta ɲagene lagaro ay degeru mbayini soro ŋure a wa ɲagene. Ikhwani, ay gonu ŋa na kori lemanan ka xo ɲimme a dugutaniya. Lemanan ka xo ke me a dugutana ŋa few, an ga n xawa ke be ɲaana an ta ɲaana. Ikhwani, limite yugo a di kori ŋa na dangi ken di, muminaxu mbane nan cuturni. Ken ga he, muminaxu ga nta no ŋa, kame horaxu ga na nda wa ɲemene. Ay gonda yaxaren cu su ka humante. Ar nan new ɲaŋo da. Awa sutu a ŋa di debe ke do ga alhala be di sasa. Yere ga bane no kuncuani. Kotan kempa kempa ɲana duna di. Sere be Alla ga da ŋar jaga ŋa newe di. Ar na jidi. Amma o to a ŋon koni na ladi. An ga sere gabe ŋa la lenki. An ci mandi condition cire ɲani. Yale halan cire ɲani. Ka ikhwani la samme be gi menda Alla me bane anatu. Do ken ca wuda arno su ko mante ŋar jaga. Arna le manan ka waga kinoya jarabe su gari ora ga wutu moxon be. An ga kati nan jarabe ŋuta Alla ga hiya. Ikhwani ŋalin taxun fitina go watte ŋa di. Sere ŋa watunu watte kena saba na bugu dinandi. Ikhwani, sere ra jarabini yaxare, a na ɲa sabu nan bugu dinandi. Yaxare ga mara jarabini yugo, a na sabu na bugu dinandi. Shaytane rawa ho yambana ɲaxen kani hube ga ti kesuya. Idan a do ŋalin taxun fitina, ŋa tanga mure ɲana nin kisiken ŋa, wal mamati, a do kallen xaxa fitina. Ikhwani, kallen ŋa na irini haxatin be fitina gabe wa no ŋa. Kallen palle xaburun noxon xadi fitina ŋa no ŋa warni malikanu ŋarni tirindinde ɲa. Ku tirinde be hay kene ke ya Rabbi arna jabun no ndo dangani. O do sarnu ndo xaramoxo ndo kapalle muncu su kawmante. Ikhwani wo kane de. An ga ɲa kame nene liŋe tawhidi ga nta maxa, Alla nta i jaabini de. Ti karsa nene liŋen ni. An da ɲa ka haxen kunte ŋa tawhidi ga nta maxa, Alla nta i jaabini de. Ti sehen nan kota maxa, an ga ɲa kame sere sehen ga n kota maxa. Tawhidi ga na maxa, ku kalima no an da ku jaabini a de. Amma Shamsuddin ibn al-Qayyim da ki digamu ɲugonu di, a ti honu wa di, i ga na ri ni kun kamannun tirindi, kun ŋa malikanu ku jonka lemmaxono ti la ilaha illallah. A ti malikanu ŋa i nta kun tirindini yimme. Sahih. Idan hono a di i da koy nanti kun nta tirindini. Xaburun noxondi xo sedun puru dagana. O dangi ke ŋa kitabu tawhidi noxondi. Sahih. Ke kitabu tawhidi har lenki ɲi. Hoda a kono da nanti na moxon ka ga da monca gay kurumba inti inshallah ŋa kiɲandi. Arno al halan curondi. Naxatandi, wa min fitnatil masihi, a do masihi xa fitina ŋa, ad-dajjal, kebe ga ni garanten ŋa. Ya ga bane a na warni bange hodde pinna na ŋarɲa, a warni Alla ga n kaxun kiri nanti ni Alla yi. Alla wa jarabu ɲugonu ɲaana a kitten kamma. A tini kammen na li, a ra nta kammen tini, nxa Alla wa kammen litini. Jarabe ya. A tini ŋuɲen nan puntindi, Alla wa ŋuɲen puntindini, a ke lanta ŋuɲe huntindini jarabe ya. Kayfi gabe ano ŋa, amma Makka do Madina a ra nta rono kundi. Sahih. Malikanu ŋa kuntangana a ra nta rono kundi. Amma ri nan tandari Madina kampallun ŋa, ho gani munafiki walla fasiki kencuwa bakkana ndaga sagatanon ŋa. Ari hari a sahanten di hona di wari sitini, ka kencu ko mante maxa ɲimme tampindi mina sagata. Amma ay me Madina a ra nta irini. Sahih, Madina taxen ni nema xore ya. Manna ga ti garante warni Masihunun ni hillo ya, Isa wa no ŋa Alla komen da xe fare. Isa kebe garni yanqa duna lagaren ŋa xoni. Sahih, har lenki hodin xiri ti ken coxen ŋi kun maxa, i ga jamane ben ti ken coxen to kun maxa. Makke a he, dankanaxu. Dankanaxu ɲano kun maxa, Maliki digame. Ya? Dagi men ci kanani. Idan, Isa ken ni Masihu as-Sadiq, Masihu tongunte ɲani ken ŋa. Amma ke ya ga bane be hakene ke, ke garante ken ŋa ni, Masihu Dajjal, digamen na ken ɲa a fitina, fitina mari kebe ga n xora dinan ta fitinan. A fitinan xoro xoro ɲan. Walakin yala ken ŋurena nanti ya ga bane ncuni Dajjal aywa. An nan daga mu subhana ŋa tanna maka, walla na lagan jintu hay. Alla da ra kute ɲa ya ga banen kere. An ken daga wa hinne ne ken ŋa, an ken tina tanga ken car non kana walla ŋa lagan jintu hanai. Ha, lesilinta kunŋa ikhwani, kunni bidiyanu ɲa. Nke seren da yaxabana ŋa na laxanjittu haya bakka yaxabanan xibare. Warni ŋan pinkindini dubane o. Laxanji ŋa na to yaxabanu ŋa hinkinton xa. Kunku na jinju xa heti. Amma inta ho konni hinkinton na yaxabanu ina do kuɲe. Idan Allah da seren jarabi na xa na bane laga ken ŋa ni yaxe ŋa. An nan xawa hinnene ken ŋa mankanti nan na laxanji do kayindi a kiɲa ken kama ŋa. Wallahi gono ŋa inda bakka i do yaxabana ɲa gamu ina sagaru ni kandi ti kiye malinŋo. Ti do sana banen gamu. Awa an ga toxono, an bay toxono, a bakka debendi ya de. A haju ɲa yi, a ra nta toxo konpen xa ga de. Haju ŋa maxa sella ŋa moxo be haju na ga maxa kundu ɲa. Ma ke a he. Man buga de. A haju ɲa nda bugandi, an xa haju ɲa nda bugandi. Xa ko an ke ŋa tangara ke ŋa ran pa jumbono. Haju ntange ɲa na ŋa sagan nan daga. Ma ke a he. Idan, ku benu hakkene ke i na xa toyani, jahannam yangan xate, xaburu yangan xate, ŋalintaxun do kallen yangan xate, a do Masihi Dajjal. Idan, ke riwaya da ɲa na xa toy, amma riwaya ni ɲugori kun da ɲa karagway. Kunti jahannam yangan xate, xaburu yangan xate hillo, ŋalintaxun yangan xate sikko, kallen yangan xate naxato, Masihi Dajjal xa a fitina, sahih. Idan, sasa i da yangan xataw ɲa hillo ya, na fitinanu ɲa sikko ya. Ma ke he, i ɲa mani me ya karago, kelli riwaya tana di. Hadisa ɲa ni, yangan xate, jahannam yangan xate, xaburu yangan xate. Ken palle ŋalintaxun fitina, kallen fitina, do Masihi Dajjal fitina. Yangan xata hilli fitinanu sikki. Keri riwaya i godi. متفق عليه، Bukhari Muslim gama hadisa ke kamma. وفي رواية، awa riwaya di لمسلم، Muslim dangani, إذا فرغ أحدكم، gelladu bana be gana duguta, من التشهد الأخير، gelli tahiya lagarenŋa. Idan yere tuwano ntan nan xawa ɲana kam moxo ga. An gana tahiya lagaren xara. An na maxa salle ɲa faren kamma عليه الصلاة والسلام, ken palle an na ke duwanŋe xara. Ke duwanŋe be hay kene ke ya, ay gonun daga i ti wajibi yani. Tawus bun Kaysan, tabi'ina ɲani, are men calli kote go, are ɲugo, amma duwanŋe ke xara, a tan cage sallen. Idan ay gonun daga i ti wajibi yani, amma jumhurun daga nanti sunna, sunnani. Idan ke ka hini kunŋa sunnani, n xa nta xa wanna toxonon. Sahih, an gana tahiya hanan xara, an na maxa sallen ɲa, ken palle an na ke duwanŋe xara, ken palle duwanŋe be ga liŋanda kitan nari kenŋa. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد.